MC mobe igo undeta bakuna mwagache omochibwe nchingini bia mona seri baga igona arengo mo MCA galia Kisii County Assembly. Thank you so much. Bia mono Marieta ngwate Marieta neri chibu nkoro kwa Josephine Kerubombati ase chief whip nae watoreta apore so serious okoro yao. Bia mono oyo nere gare senior koru Kisii County naende naligere rikoboka na aro ryabwate bese ntampe na kira niramaega lakini ende okuwa nengorake ote kwa gunyarango nako gatere tutakwera ngora tato sieso nako konye nkie kibone Marieta ne Samuel Apoko na kabero mo MC we ward ya Kigoro jitamu ibere na rigyo bochumbe njeisana mumura nara mokega kambwa na bwate chibesi chinyinge wano kanyege to mokungwa ko ndageri ba de gorelie bageri ntebie familia pole nyasa abasire no boronge bwako bako kwaye na goetani onsi abao gosemeri goetani tiembera ngapare ya makweli oboge mamba korataki egia kabere aba mwezi trap okora masoesi go change ne mbera ga karo go kuno okore kero monto ngo korareki kero go soma mariko na baba te bega se kitabu ya Samuel akabere 19 kero monto go ikago akwe tonga maja itekirata anyare ko buja no ninje go kunde na no letengenje lakini na saba yesara antiga ndasuke bigwango byo bogambi nche go korera ari no ne serutare mago kukurumaega akie kero monta go sabambo bega Amarika wazanga sabana okoraki ayande na wanda ide koria mangana chairman inde mate banga bagusito bamo abantu baratokonye nje na motonya ko tebichibu bibu no yo mwara ko tebi yo omosena tonya miro yo nero wikaranse ke kao kirikiaro se tu kyo koreta amani wano kongo ndu tuago seseniri basta matara momo saberi akwenda kuikaransa akwana maene na bali bonse ba kuikaransa baro bakwana maene ense yite twara omorembe igo kongo to wetinga na go sabiro ndore kandonge transport yani to wetikendai ekyo moario en tuntware go chago yani korero mogakoyo omontogera no mochumbori tata osoro ninko bwete na tangete ko choru tarachor igo kerongo ngo kwana tanga gwatenen oria abange babo bacha obabori na nerogera twacha na indu twakoire ngora na nenko omugaba no kabeire I think go tenitro chino manne sinde na inu na bagetutu twabaire ngora oyo gatatu no mochumbo not kitu taje not aso mugako ya iboire igo ntobare metigaki ono soronya ku karengero dikende lero tigantangaza sama tangazo koro ya kwa machir kororokana ekere bichucho bigo kina tirkoronge kenege twane kenege su wana inu morigere ti osoro osinege suare osinege twani moroje inu moroje kende onya go karengero dikende amangana nya kwana wango onya okonsort nongwa nero gamba na abande ototebi wango intuni toja kabachi mount besiao to kwa na mangana lakini nya koigwe tora amenya sawo tumogirango na rombi ya na naje sawo tamanga kabatenga onyo osoro gotigara kobori obochumbe bali bakori obochumbe sawo tumuganga na motiga ego montorto ko murusi mwana ori no mobeka ngene buche rita konora lakini no makongu gake nyasa bwa moremba tigara ekero nare gocha etwanya kugamba gana nyore simi omoisimiwa onakuru west okoruku Samuel Arama na madebi nongocha ngokobo osoro onde bimba kwane te no osoro lakini oretire ngora mwanjire ya Samuel Arama